Chwla mwnai bo kwrwi, ang bo kwrwi. Tiro se songma chasu. Ungre nana no soribo. Wngkha ya. Saima kha bla ano. Saima kha. Hingke abono. Photo ta bang narwk tongo, hamjagwi. Aswk de, aswk, aswk, aswk de. Tonga de ang phunukgwi. Aswk ang hamjak sukha. Bising. Ang twi tongo. Hamjagwi. Ang puila beton mamani. Enga rang no riphinani phaio. Nwng haino tei khoroksa. Wngko. Ang mui kwrwi hwnwi aro mai chaio. Hingke wngko. Chibo khoroksa tei khoroksa tongmung haino. Bono ordek kabo kheno ordek rina phaikha ta. Hingke no obo rang narwkdi he. Oyo. Jai, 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 jai. Hingke obo bai nwng ko bithoro chagra di bujikha da. Ha? Or bithoro chagra di, hingke tei o norok chwng sana di phai na. Au, yo. Do. Bisi ta le di. Le, le, dadi le phai na. Song jaga kwrwi. Dadi sana di phai chwng. Oro se ko songwi chai ma tongsu. Oh, thik ase, sana di phai chwng. Do. Na nangliya. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini nugwi mankha na, chini yong bwrwi. Bo tini chini Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Marehaduk ADC village committee ni bisingo ward number 1 ni 2. Election period o ang o amchaio jephuru election campaign o phaikha, aphuru ang chini yong bwrwi malaikha. Nugwi mankha norok bini nok rok belai kheno hamthaiya. Phiyaba o nok hamthai phano bini APL card wngjak. Ang belai uanakha. Borok dino mwkhwtwng mothangni mothang phalwi borok chalaijao. Boni bwsabo kwrwi, bwsaibo kwrwi. Phiyaba ang obono uansugwi thangkha aphuru no. Jephuru puila ang ani haba nogo habwi ang ani puila salary manano, ang o salary no ani yong bwrwi no riphainani ang bwkha chongwi thangmani tongo. Wngwi tini ang puila salary mamano ang tini chini yong bwrwi ni hinwi tini phungo phaikha. Hingke omo haino tei khoroksa tongo chini, tei khoroksa chini bukhukjwk. Bobo omo haino chukjaya ja tei kisa kamio ang oboni yagulo bono bo malaina thangwi tongo.